Chargeable VASEL mission number 414. Tnpsc UPSC bank exam part 71. Descriptive questions and answers. Tamil and English version very important. முழுமையான வறுமை என்றால் என்ன? முழுமையான வறுமை என்பது ஒரு நபர் அல்லது குடும்பம் நீண்ட காலத்திற்கு அதனுடைய அடிப்படை தேவைகளை பூர்த்தி செய்ய முடியாத நிலைமை. தீவிர வறுமை நிலை என்றும் கூறலாம். உணவு, உடை, தங்குமிடம் மற்றும் பிற தேவைகளுக்கு அவர்களுக்கு போதுமான வருமானம் இல்லை என்பதே இதன் பொருள். விளக்கம்: முழுமையான வறுமை என்பது உறவினர் வறுமையிலிருந்து வேறுபட்டது. அதாவது ஒரு நபரின் வருமானம் அவர்கள் பகுதியில் உள்ள சராசரி வருமானத்தை விட குறைவாக இருக்கும்போதும், அல்லது முழுமையான வறுமை என்பது மோசமான வறுமை, கடுமையான வறுமை மற்றும் ஆழ்ந்த வறுமை என்றும் அழைக்கப்படுகிறது. மேலும் சமூக, அரசியல், அரசியல் ஆகியவற்றால் வறுமை அதனுடைய பாதிப்பை வெளிப்படுத்தலாம். மேலும் வறுமையில் பிறந்தவர்கள் ஏழைகளாக இருப்பதற்கான வாய்ப்புகள் அதிகம். மற்ற வகை வறுமை சூழ்நிலை வறுமை. அந்த சூழ்நிலை வறுமை வேலை இழப்பு அல்லது விவாகரத்து போன்ற ஒரு குறிப்பிட்ட நிகழ்வின் காரணமாக ஒரு நபரின் வருமானம் குறையும். தலைமுறை வறுமை. வறுமை ஒரு தலைமுறையிலிருந்து அடுத்த தலைமுறைக்கு கடத்தப்படும் போதும் அதனை தலைமுறை வறுமை என்று சொல்கிறோம். சுழற்சி வறுமை என்றால் என்ன? மக்கள் தொகை முழுவதும் வறுமை பரவலாக இருக்கும்போது ஒரு குறிப்பிட்ட காலத்திற்கு கண்டிப்பாக இந்த வறுமை இருக்கும். அதற்கு பேர் சுழற்சி வறுமை. இப்போது நாம் மேலே கொடுத்த அந்த தமிழ் பகுதியை ஆங்கிலத்தில் எவ்வாறு எழுதியிருக்கிறோம் என்பதை இங்கு பார்ப்போம். எதற்காக ஆங்கிலத்தில் கொடுக்கிறோம் என்றால், நீங்கள் தமிழில் படித்ததை விட ஆங்கிலத்தில் சில வார்த்தைகள் உச்சரிப்பு கரெக்டாக வருவதற்கு வாய்ப்பு இருக்கிறது. What is an absolute poverty? Absolute poverty is a state of extreme poverty where a person or household cannot meet their basic needs over a long period of time. This means they don't have enough income to afford food, clothing, shelter, and other necessities. Explanation: absolute poverty is different from relative poverty, which is when a person's income is lower than the average income in their area. Absolute poverty is also known as abject poverty, severe poverty, and deep poverty. Poverty can be affected by society, politics, and economics. People born into poverty are more likely to remain poor. Other types of poverty. Situational poverty. When a person's income decreases due to a specific event like a job loss or job loss or divorce. Generational poverty. What is generational poverty? When poverty is passed down from one generation to the next. What is cyclical poverty? When poverty is widespread throughout a population but only for a limited time. Okay,
Extreme poverty is the most severe type of poverty defined by United Nations as a condition characterized by severe deprivation of basic human needs, including food, safe drinking water, sanitation facilities, health, shelter, education, and information. It depends not only on income but also on access to services. Okay, now we are going to tell the second descriptive question about pollution, environmental pollution. அதாவது சுற்றுச்சூழல் மாசுபாடு என்றால் என்ன? காற்று, நீர் மற்றும் நில மாசுபாடு ஆகியவற்றை சுற்றுச்சூழலுக்கு தீங்கு விளைவிக்கும் பொருட்களின் விளைவாகும். இந்த பொருட்கள் திடப்பொருட்கள், திரவங்கள் அல்லது வாயுக்களாகவும் இருக்கலாம். மேலும் வெப்பம், ஒளி அல்லது கதிரியக்கம் போன்ற ஆற்றல் வடிவங்களையும் உள்ளடக்கியிருக்கும். காற்று மாசுபாடு காரணங்கள்: தொழிற்சாலைகள், வாகனங்கள் மற்றும் பிற மூலங்களிலிருந்து வெளிப்படும் தீங்கு விளைவிக்கும் வாயுகள். விளைவுகள்: அமிலமழை, புகைமூட்டம் மற்றும் புவி வெப்பமடைதலுக்கு வழிவகுக்கும். காற்றின் தரத்தை குறைக்கலாம். நீர் மாசுபாடு காரணங்கள்: தொழிற்சாலை மற்றும் வீட்டுக் கழிவுகள், ஆறுகள், ஓடைகள் மற்றும் ஏரிகளில் வெளியேற்றப்படும் அழுக்கான அசுத்தமான தண்ணீர்கள். விளைவு: மீன் மற்றும் வனவிலங்குகளை கொல்லலாம் மற்றும் மனித ஆரோக்கியத்துக்கு கடுமையான அச்சுறுத்தலை ஏற்படுத்தலாம். நில மாசுபாடு காரணங்கள்: நிலத்தில் கொட்டப்படும் நச்சுப் பொருட்கள் மற்றும் கழிவுகள். இதனால் வரும் விளைவுகள் என்ன? நிலத்தை விவசாயம் மற்றும் பயிர் சாகுபடிக்கு தகுதியற்றதாக மாற்றலாம். மாசுபாட்டின் ஆதாரங்கள்: இயற்கை எரிமலை சாம்பல், மனித செயல்பாடு, தொழிற்சாலைகள், மின் உற்பத்தி நிலையங்கள், போக்குவரத்து, விவசாயம், தவறான கழிவு சுத்திகரிப்பு மற்றும் எண்ணெய் கசிவுகள். மாசுபாட்டின் ஆரோக்கிய விளைவுகளை இதய நோய், புற்றுநோய், நுரையீரல் நோய், பக்கவாதம், மன மற்றும் நரம்பியல் நிலைமைகளில் ஏற்படும் தொந்தரவு, நீரிழிவு நோய் இவைகளாகும். Okay, now we will give you the same Tamil passage into English. Discuss about the environmental pollution. Air, water and land pollution are the result of harmful substances being introduced into the environment. These substances can be solid, liquids or gases and can also include forms of energy like heat, sound or radioactivity. Air pollution causes: harmful gases emitted from factories, vehicles and other sources. Effects: can degrade. This air pollution can degrade air quality, leading to acid rain, smoke and global warming. What is water pollution? What are the causes? Industrial and household waste discharged into rivers, streams and lakes. What are the effects? These can kill fish and wildlife and pose a serious threat to human health. What is land pollution? Causes. What are the causes? Toxic materials and waste dumped on land. What are the effects? Can make land unfit for agriculture and crop plantation, sources of pollution. Natural volcanic ash, human activities,
factories, power plants, transport, agriculture, faulty waste treatment, and oil spills. Health effects of pollution are ischemic heart disease, cancer, obstructive pulmonary disease, strokes, mental and neurological condition. These are given in the description side. Just take it grant. These are the questions would be asked by the examiners in Tnpsc or UPSC bank exam. Remember, everything is given in descriptive way so that you can understand all the questions. Very, very important. If you like this subject, you just mark, like, comment, share, and don't forget to subscribe this video. Thank you.